Ni bula vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai kei na dua tale na iwase ni gauna oqo, dua na gauna keirau mai veitalanoa tiko yani kina kei noqu itokani qo, Rupeni Matakibau. Ka ni marau ni galala, ko kila ni turaga osooso, ka ni marau ni galala e rawa kina ni mai vakayacori tiko na veitalanoa oqo. Ia, na veitalanoa oqo, kevaka o kila ni o ni sa na rairai lomatarotaro tiko, na cava sara mada e mai vu ni veitalanoa tiko oqo, ia oqo ena veisureti tiko ga ni tabana ni bula ni state e California. Tabana ni bula State of California, ka veitokoni tiko kina rau na isoqosoqo e rua ka vakatokai tiko na Vaccinate All 58 kei na Center of Sierra Health Foundation. Oya na Vaccinate All 58 kei na Center at Sierra Health Foundation. Keirau mai veikidavaki tale tiko yani kina oqo, kerei tale tiko ga, kevaka o ni qai rogoca tiko oqo se gauna cava ga o ni qai rogoca tiko kina na neirau veitalanoa, ke rawa ni o ni qai wasea tiko yani, sa na daumaka sara. Bula vinaka Rupeni. Bula vinaka Una, ni bula vinaka na wekai keirau ni sema tiko mai na monalivaliva ena Zoom ena gauna vinaka oqo, ni bula vinaka. Bula vinaka, qo na Radio Bula Duavata, vakavinavinaka tale tiko kei na Sierra, kei na Center at Sierra Health Foundation, vaka tale ga kina na Vaccinate All 58. Na usutu tiko ga ni neirau veitalanoa ena yakavi nikua oqo me baleta tiko ga na icula ni tatarovi ni COVID-19, vaka tale tiko ga kina na COVID-19, ia vakabibi tiko oqo, se, ia, rawa ni kaya vakabibi tiko vei keda na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Merika, ena state of California. Koya e vakatokai tiko kina na, ratou vakatoka tiko na isoqosoqo ya na Vaccinate All 58, ratou mai veitokoni tiko kina ka rawa ni mai vakayacori tiko yani kina na veitalanoa oqo. Na ka Una, dua mada ga na noqu taro, na rawa ni mai vakamacalataka mada na soqosoqo na Vaccinate All 58. Rawa ni dua mada ga na nomuni veivakararamataki kea. Vinaka vakalevu Rupeni. Io tale ga au a taroga na taro qori, na cava sara mada ya, na soqosoqo cava ya na Vaccinate All 58. Qo dua ga na isoqosoqo e vakarurugi tale tu ga mai na tabana ni bula ni state California se na Department of Health. Io, na Vaccinate All 58, kena ibalebale tu ga ya ni 58 vakadua tiko na counties e California. Kila, au vakasamataka tiko Rupeni, daru rawa ni vakatautauvatataka vakacava na county mai Viti. Ya beka vakai Nasinu, se vakai Valelevu, Nasinu beka, io. Io. Io, na veiwasewase ni tikotiko, wasewase o Nasinu, Nakasi, sa qai toka yani o ira mai Nausori, se o ira na veiwasewase lalai vaka oya. E 58, ya na kena ibalebale na nomudou tikina levu qori o California, se vei? Dina taucoko. 58, kila vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na veitalanoa eso dau vakayacori tiko yani ena Radio Bula Duavata. So na gauna au dau wasea tiko yani na veika eso me baleti keitou ena Alameda County. Vaka tale ga kina na Santa Clara County, Sonoma County, vaka tu ya. Au kila vei kemuni levu mai vanua ni sema tiko mai, ni sa na dau rogoca tu se ra tiko beka yani na weka mai Santa Rosa. Io, Santa Rosa ya e kovuti tiko ena county o Sonoma, e vaka tiko ya. Ia, 58 kece tiko na iwasewase oqo ena state of California, ka mai biu vata tiko se ratou mai veitokoni tiko kina, ratou mai veitalanoa tiko na isoqosoqo oqo, me ni dua na sasaga levu, se dua na ka e kunei tiko, vakasamataki ni rawa ni na veivuke sara tiko vakalevu vei keda na lako vulagi mai. Keda na lako vulagi mai da sa mai vakaitikotiko oqo i California. Qo au tukuna tiko keda na iTaukei mai Viti, vaka tale ga kina o ira na Toga, na Samoa, o ira mai na Marshall Islands, Hawaii, ira mada ga mai Hawaii, ra sa mai vakaitikotiko kece qo i California, qo na ethnic, different ethnic communities. Ia, sa qai ratou, na gauna e mai yaco tiko kina qo na pandemic, Rupeni, ratou sa qai raica tiko na isoqosoqo se na tabana ni bula ena state of California, ni dredre tiko na kena wasei yani se na kena vakadewataki tiko yani na itukutuku me baleta tiko na pandemic se na COVID-19, ka vaka tale ga kina na kena sa qai yaco mai na icula ni tatarovi ki na veikawatamata beka e rawa niu kaya. se na ethnic communities ka vakaitikotiko qo i California. Levu sara tiko na ethnic communities se na soqosoqo vaqo. E dua mada ga na ka, Rupiani, au rawa ni vakadinadinataka keimami dau veitalanoataka tale tiko ga vakalevu ni qo vakatautauvatataki tiko kina vica na yabaki sa oti me kina yabaki qo ni sa levu sara ga na iwiliwili ni kai Viti se na iTaukei ka sa mai vakaitikotiko qo i California. Na dua mada na noqu taro, na kena wasei tiko na, se na kena wasei, tukuni tiko se vunau tiko ni tukutuku ni cula tatarovi. E ratou cakava tu vata, sa kacivaki tu me ga vakaperitania. Dau kacivaki tiko ga vakaperitania. Na vosa vavalagi da kila kece tiko. Ia, e dina ni da rawa ni kaya vei keda mada mai Viti. Kila, e vaka e da kaya ni o keda da tauyavutaki ga mai, e tiko ga na noda vosa, ia da vosa vavalagi. Koronivuli, i vale mada ga, vuqa vei keda da sa vosa tu vavalagi mai vale, mai Viti. Ia, sa qai mai laurai tiko ni ya na vuna e levu na kawatamata vaqo vata kei keda na kawa iTaukei, o ira na Samoa, na Toga, e vaka e sega ni tarai ira sara tiko yani, se me ra vakila tiko na bibi ni tukutuku ka sagai tiko me vakasavu yani vei ira. Ia sa qai kila tiko mai qo vaka me ratou sa qai yadra mai na tabana levu na State of California. Ratou sa qai vakila ratou ni tiko dua na, e vaka e mai kamusu tiko na isema oya. Mai na kena sagai tiko vakasavui mai na itukutuku, e? Sa ra lai cula tiko ga o ira na wekada na o kemuni mai California na vavalagi, sa ni qai laurai tiko o ira na veimatatamata, o ira tiko vulagi na vanua levu qori California, e lelevu era sega ni cula tiko, baleta ga ni cavuka tiko na tukutuku, e sega ni yacovi ira tiko kina na ivakamacala, oya ni cula ni tatarovi, sega ni matata beka tiko vei ira na ka e yaco tiko. Una, ke rawa beka ga niu vakamacalataka e dua na mai New Zealand. Au rawa ni kauti keda mada ga New Zealand ke rawa. Au a veitalanoa tiko kei koya na turaga ka iliuliu tiko ni vuniwai vei ira na gone ni Pasifika mai New Zealand ena mataka lailai nikua. Au qai taroga vua na itaro oqo. E caka tu vakacava na nomudou ituvatuva mai New Zealand? Ko e rawa kina me sa totolo sara, ni gauna oqo sa 500,000 na lewe ni vanua mai New Zealand era sa cula rawa. Sa qai vakaraitaka o koya, keitou e rawarawa sara. E vakadewataki na tukutuku me baleta na icula ni tatarovi ena veivosa taucoko ena Pasifika, vakaToga, vakaSamoa, vakaPapua New Guinea, vakaViti, kei na veivosa lalai tale eso, se na veivosa tale eso ena Pasifika. Sa ra qai dau sureti yani o ira na veimatatamata ena Pasifika, ena gauna ratou lai vosa wavoki kina na ikumukumu vuniwai ena Pasifika, ka ra qaravi ira tiko na lewe ni vanua ena Pasifika. Baleta kila, kedatou na Pasifika, kedatou dau dredre toka na veisumonataki kedatou, ke rawa ni vakayagataka. Na ka kece ga e vulagi mai da sa kaya toka, sega, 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 sega. Qori, keitou sa rauti keitou tu ga na wainimate vakaviti. Baleta sa draki tu ga ni noda bula. Ia sa ra qai vakayagataki ena vakasama ratou kauta mai ratou na vuniwai mai Niusiladi, me ra vosa sara ga o ira na vuniwai ena matatamata ratou taketetaka tiko. Taura mada na wasewase na Toga, sa gole sara ga ni dua na vuniwai ni Toga. Vosa sara ga vakatoga vei ira na kai Toga mai Niusiladi. Ni gauna oti kina vaqo na nodra vakamacalataka na wainimate, na vinaka ni cula, na icula ni tatarovi, na cava ena kauta mai se muria mai. E so sara ga vei ira na lewe ni vanua mai Toga era tiko i Niusiladi, era sa via cula sara ga, sa ra via cega sara ga na nodra taba ni sigileti vata na sote, me sa lako sara ga na icula. E levu vei ira era ririko toka vakalailai, sa qai ra taro, sa qai dau vakamacala toka yani o ira na vuniwai vakalesilesi, ko ra gole vata tiko yani ena golegole ni veivakararamataki vei ira na wekada ena Pasifika. Sa vosa o ratou i Samoa, vei kedatou na luve i Viti, da sa vakaitikotiko tudei mai Niusiladi, vei ira, o ira na noda qase, o ira me ra tauri sara vakamalua. Me ra vakamacalataki vakamalua vei ira na ka, sa qai da sereka vakamalua, se ni sa matata, Era na ciqoma na veika eda saga tiko na ilakolako qo. O iratou mai Yatu Kuka, na Yatu Kuka Una. Na gauna qo, au a veitalanoa kei dua na marama ni Lau veiqaravi tiko na otela mai kea. Koya na ka vata ga eratou cakava i Niusiladi, e caka tale ga mai na Yatu Kuka. Na gauna qo era sa tataqe dredre tiko mai kea na gole tiko yani na iwaqavuka mai Niusiladi, Moniti ki na Sigatabu. Sa oso taucoko na veiotela, sa ra tekivu veiqiriti tale e so. E lala tiko i keri e so na saravanua tiko, sa sinai tu o keitou. Sa va tu ya na draki ni bula ni saravanua kei na silini era kauta yani na Yatu Kuka. Io, vei kemudou i California, na mani tukuna na matatamata, de rairai beka e vinaka me na caka vaka oya ena counties ko e laurai tiko qo ni tiko kina na cavuka ni kena vakadewataki na itukutuku vei ira na matatamata ka ni veicurumaki se ni veimaliwai tiko. Mata kila California, dua na vanua e levu kina, se cici sara tu mada ga na state of California vei keda na vulagi ni kina, e? Ko era gole mai Mexico, sa qai tiko ratou na wekadatou mai Asia, Aferika, o keda na vulagi ni kea, da cicivaka sara tu ga na state levu o California. De rairai beka ena vakasama vinaka me vakayagataki ena gaunisala me ra vosa sara mada ga o ira ena veiwasewase vakamakumukumu vakamatatamata. O ira sara ga na vuniwai, se o ira na kenadau, se o ira na iliuliu ni lotu ena nodra iwasewase me ra lai vakamacala vei ira na nodra vosa. Baleta o ira na rai tiko mai, o ira na rogoca ga se na matata vei koya era mataqali vata. Dina taucoko. E vosataka tale ga yani na nodra vosa. Vei kedatou mada na luve i Viti, edatou sa tiko i keri, kevaka eratou lai vakamacala na iliuliu ni lotu, se o ratou na iliuliu ni vanua, se e dua vei iratou na qase ni Tailevu, me lai vakamacala mada ga na dua na lotu ni Tailevu vei ira na noda qase sara toka i keri. Au vakabauta ni ra na ciqoma tale ga na itukutuku. Sa levu tale tu ga, Una, na ivakamacala koya tukuni au cula vaqo sa tu kina na makeneti, na cava soti, koya lai waqaca na Bluetooth. Koya qai lako vaqo sa tadola ga mai na katuba ni nodratou katiniwai lelevu, sa kabiti koya qai yarataka vaqo, kemudou. Sa vakacava soti eso na itukutuku vaka qo e sa lako tu. Baleta oya ni sega beka, noqu vakanananu, baleta ni sega ni matata vei ira na itukutuku ke ni wainimate se na ka na sasaga e caka tiko. Baleta mai na taudaku ni ka kece qo, ena rawa kina na ni tadola na katuba ni veitosoyaki, na vuli, sa ra na lai vuli tale na gone, sa ra na, you know, sa na qai tekivu ra veitosoyaki, ke loloma na Kalou sa na dola tale ga kina na katuba i Viti. Ni sa ni rawa ni gole tale ga mai o kemuni mai Merika, ni gade mai Viti, ni mai kana tavioka mada. Qo taucoko ena rawa kevaka ena caka na mataqali tuvatuva beka, noqu vakasama. Kevaka e caka, me lako sara ga o keda, da lai vakamacala sara ga vei ira ga na wekada. O kedatou ga na kai Viti tou lai vakamacala ga vei kedatou. Dua beka na ivakalesilesi taba ni bula, dua vei iratou na duru ni lotu, na veisoqosoqo lotu. Me ra lai vakamacala ga vei ira na nodra lewe ni sipi, se ira na nodra lewe ni soqosoqo. Au vakabauta e dua na gaunisala sa caka tiko mai Niusiladi ena gauna oqo, totolo sara tiko na nodratou itosotoso na kena ivakaraitaki ya mai na Yatu Kuka. Se cava na nomuni vakanananu i kea, Una? Vinaka vakalevu Rupeni, da vakavinavinaka tiko ki na Vaccinate All 58, vaka tale ga kina na Center of Sierra Health Foundation, na nodratou veitokoni, rawa kina ni mai vakayacori tiko yani na veitalanoa oqo ena vuku ga ni veivakararamataki me baleta tiko na icula ni tatarovi ni COVID-19, ka levu sara tiko na kena veitalanoataki. Dina taucoko na veika me wasea tiko oqo, Rupeni, baleta ya tale ga na veitalanoa keitou a vakayacora tiko na noa. Au kila vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na Radio Bula Duavata, o ni sa na kila tiko ni keitou sema tale tiko ga kei na Regional Pacific Islander Task Force. Sega wale ga ni na regional i California, ia vaka tale ga kina ena matanitu levu oqo o Amerika. Ia dua na ka gona e sa qai vakadinadinataki tiko mai qo, na gauna sa mai yaco tiko qo na pandemic, se na kena mai tarai keda na matetaka levu oqo, ni dua na ka ya e dodonu, e bibi, me rawa ni na vakasavi tu yani kina na itukutuku ki vei keda kece sara na duidui kawatamata ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo, oya na kena vakayagataki sara ga na noda vosa. Na kena sagai sara ga me vakayagataki na noda vosa me vakasavi yani kina na itukutuku oqo. Ia, sa milioni vica tiko na milioni na wiliwili ni lewe ni vanua ka ra sa mai cula rawa tiko ena icula ni tatarovi oqo. Keitou se qai tekivu mai, Rupeni, keitou vakamatavuvale, keitou sa lai cula rawa baleta gona ga na neitou dau cakacaka tiko vakamatavuvale kei na Regional Pacific Islander Task Force. E so na ka e dau lavaki mai, keitou dau laki vakaitavi tu kina ka rawa ni keitou a mai cula kina na gauna sara ga se qai lako mai kina na icula ni tatarovi oqo. Oti au sa qai dau raica tiko na levu ni veitalanoa e vakayacori tiko. Au kila ni tu kece ga na noda galala, Rupeni, e? Au via vakamatatataka mada ga eke ni cula oqo e sega ni dua e vakasaurarataki kina me cula. Sega ni dua e vakasaurarataki kina me cula. Ia, au kila ni bibi, na ka bibi beka ga meda na vakasamataka ni kevaka eda na cula, e sa na qai rawarawa tale na noda toso yani, na noda qarava na noda tiki ni bula kece sara ga ena veisiga. Na ika15 ni siga ni vula oqo, ya na siga rua ga sa oti, sa mai dola kina na veika ko na restrictions, ena veika na sogo tu mai me baleta na pandemic oqo, sa mai dola kina, ni o California a matai sara ga ni state e Amerika me mai sogosogo, me sogota kece na veivoli ena veisitoa lelevu ka sega soti ni vakatokai me essential services. Kei na veilakoyaki, na veika vaka oya, matai sara ga ni kena mai sogosogo Amerika, o California. Ia, me yacova tiko mai qo sa mai dola kece tale. Ia, dua na ka e lasa tiko vei au, Rupeni, na noqu veilakoyaki tiko qo na vica na siga qo, ni kila, e vaka e sa matau mai na dara tiko na ubi ni mata se na mask. Kila ni ka eda sa mai yacova na yabaki sa oti qo na kena mai veitauvi na mate levu qo. E vaka me rai tale kina na mata ena dua tale na rai, e levu sara na ka eda sega tu ni dau raica, sa da raica, vaka meda sa qaqarauni tiko beka. Io, mada ga au vaka tiko ya. Au kila ni levu tale ga au dau vakatarogi ira na noqu lako tu ga ni sa vaka tale tiko ga na vakasama. Sa dodonu ga meda na qaqarauni tiko vakabibi ni qo e se bera sara ni vaka meda na vosavosa e dau cavuti tu vakavavalagi beka qo, e, we are not out of the woods yet. Se bera ni oti sara, e yaco tiko ga na mate me baleta na COVID, se veitauvi tiko ga na COVID-19, ia, na kena sa yaco tiko vakayauyau na cula, era sa lako tiko yani na lewe ni vanua era sa lai cula tiko, ka sa vukea na kena sa mai dola tiko o California. Ia, qo Rupeni, au vinakata ga me daru na veitalanoataka ga ni bera ni mai cava tale na daru veitalanoa ena yakavi nikua, na kena sa rawa na nodra sa rawa ni cula o ira na yabaki 12. Kila ni a se qai tekivu, se tukuni tiko o ira ga na qase. Na itabaqase oti a sa qai toso sobu tiko mai, sa qai tukuni o yabaki 16 na gauna se qai vakadonui kina na icula qo ni tatarovi. Tukuni na yabaki ni bula ya 16, kevaka e lailai yabaki 16. Ia qo sa lako sara qo me sa lai yabaki 12, ka veivakauqeti tiko kina qo na tabana ni bula e California se na California Department of Health, vaka tale ga kina na Vaccinate All 58 kei na Center of Sierra Health Foundation. Veivakauqeti tiko vei kemuni na itubutubu me ra kau yani na gone ka ra sa yabaki 12 ni sa rawa ni ra na lai cula. Ia, Rupeni, o ni a vakaraitaka tiko mai ni na rawa ni ra na vakila e so na katakata, na coravi ira beka na katakata se so na side effects vaka oya, e? Dina sara. Ia, qori sa daumaka sara qori ni sa dolovi na katuba me ra cula o ira na gone yabaki 12, e? Ke bale sa ra cula tiko mai o ira na itabaqase, sa ra cula na itaba ko ra tiko na yabaki vei keitou i Viti. 18 ga se rogoci se kacivaki raraba tiko. Qori sa 18, 16, 15, qo sa 12 sara. Ni sa ra cula o ira na gone yabaki 12, ia sa na rawarawa sara na kena toso na matavuvale taucoko. But kevaka ra sa na cula vakadua, vakarua, na lewe ni matavuvale taucoko, e kainaki, ra tukuna na kena dau, au sega ni cakacaka na tabana ni bula, au dau vakawilika vakamatailalai sara na veitiki ni, na veika e volai tiko. Ena tiko na 95 na pasede na chance ni kena tauvi iko na COVID. Kena ibalebale sa bau tiko sara ga i cake na nomu na chance kena sega ni tarai iko. Se na wai kina mo vula vica tiko valenibula, se vakamacawa, se vakasiga, e? Ia sa o toka na iwasewase se na ikumukumu ya. Sa na rawa mo dou lako. Mo dou lako vakamatavuvale. Matai mada ga dua na ka ni sa na cula taucoko na lewe ni matavuvale. O ta, o na, o ratou na gone, tekivu mai o ratou ka veitaratara sobu, yaco sara vei koya yabaki 12. Ni sa rawa ni lai lotu. Qo e dua na ka keimami sa via cakava dina toka i Viti, keimami mada i Viti. Qori ni sa kalougata mai ni Amerika. Sa dola vei kemuni na luve i Viti mo ni cula taucoko. Me yaco sara vei ira na yabaki 12. Ni sa rawa ni lai lotu. Ni sa rawa ni dau lako na soqo, baleta ni dau sa cula kece. Ni o keda li dau manamana soqo. Na soqo ni siga ni sucu. Soqo ni vakamau, e? Na soqo ni lotu. Se na social, se na curry night, na barbecue night, na ka qo. Eda dau kilai tiko na kai Viti ni dau via lako vakamatavuvale. Se na nodra ka wale ga o ira na gone yabaki 15, 12, teenagers, e? Sa rawa kece ya. Kevaka eda vakamuria vinaka na ivakasala era solia na tabana ni bula. Qori tu na vuravura levu Amerika. Au sa vu marautaka niu wilika toka na ka qo yabaki 12, bu, sa kalougata sara. Vei kemuni na wekaqu e California, qo sa dua na kalougata levu, dau tukuni ga mai na oro. Ai, na vakacegu. Me ra lai cula na kiti. Sa rawa taucoko, matai mada ga na lai lotu, na matavuvale, e? Ka dina taucoko, sa rawa ni gole sara ga vakamatavuvale. Io. I liu sa lako tawana, ra tagitagi toka mo ratou na yabaki 12 ra via lako tale, qo sa rawa ni lako taucoko. Ia, me ra cula. So everyone is protected. Vinaka Rupeni, au vakasamataka sara na noa, dua na noqu itokani keirau a voki voli, via volivoli o koya, keirau mani gade tu ga. Oti ga, sa dua sara vica na sitoa ni sulu keirau curu kina qo i Menlo Park ga qo. Sa qai keirau lai veiwalitaka tiko gona Rupeni, ni sa dua na gauna balavu qo vei keda na iTaukei i California, e? Sa dua mada ga na gauna balavu da sa tu ga, sa sega na veilakoyaki. Koya au via veivakauqeti tale tiko yani kina. Au kila ni levu sara na veitalanoa e vakayacori tiko, sa dau rogoca na veitalanoa e lako tiko qo. Me da kua ni cula, baleta qo, na ka qo, na 666, na cava soti, e? E tu kina na makeneta qo, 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 ia. Au sa qai tukuna ga Rupeni. Vakaraica ga vaqo. Na gauna e a veitauvi tiko kina na mate qo na COVID-19. Ni tekivu mai na gauna se qai veitauvi mai kina me yacova tiko mai qo, se bera na icula. Gauna mada se bera mai kina na icula, sega sara tu ga na veitosoyaki. Na bula e sa mai tu sara tu ga vakadua. Tu sara tu ga vakadua. Ka ni rarawa ni so e mai yali sara kina na nodra bula, sega na cakacaka, sega mada ga na soqo, na lotu, e. Sa qai keirau veidredrevakitaka tiko na nanoa ni tukuna tiko noqu itokani qo. Sa volivoli ga qo na isulu qo, vaka ga sa ra dau kaya tu, sa ra dau kaya tiko eso na marama, sa ka ni veiwali tale tu i ke, kere soqo, e. Da raica ga ni vaqo sa voli isulu, sa qai volai tu, kere soqo. Ia, vakasamataka ga vei kemuni na weka, ni rogoca tiko mai na neirau veitalanoa ena yakavi nikua, ke dua na ka keirau via veivakauqeti kina, me da lako yani da lai cula. Dua tale na ka au a, dua na page ya se dua na soqosoqo beka au biuta vata tiko kau veisureti tiko kina vei ira kece na iTaukei ena Sonoma Marin County, Rupeni. Au sa qai biuta tiko yani kina baleta na Pacific Islander Task Force tale ga keitou dau lako cake tiko lai vakayacori tiko, soli wale tu na icula, qai dau lako vata tu na vakasigalevu kei na qo mada ga e soli tiko na ilavo. Na kena sagai tu ga me ra vakauqeti na lewe ni vanua, me ra lako yani ra lai cula. Ia, sa qai au biuta tiko yani, a qai dau levu sara na kila qo na videos ko ra dau lako tu na veitalanoa me vaka me veivakarerei tu beka. Sega ni kauta mai na yalo ni veivakaduavatataki beka se na veivakavinakataki. Ka ga ni veivakarerei na mataqali video sa da kila sa rawiri tu qo. Ia, au qai dau kaya ga, vakasamataka qo, kevaka me a vaya, me a dina na ka e tukuni tiko me baleta na icula ni tatarovi ni COVID-19, Rupeni. Kevaka e sa milioni, kevaka vaya sa na milioni vakamilioni na tamata eda sa mate. Vakabibi vei keimami na sa cula tu mai na gauna se qai tekivu yaco mai kina na icula, keimami sega ni vakila e dua na ka, kila, qai sa, ko ga ya, vaka dua na kena vakaraitaki vinaka, o ni vakaraitaka tu mai qori Rupeni vei ira na Cook Islands, mai Niusiladi, sa toso na bula. Dou vakila kece tiko qo, mai Viti mada ga qori, na kena kila e levu tale tiko ga na vunau me baleta na icula qo, me kua ni o ni cula qo, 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 na mataqali veitalanoa vaya, ia sara ga na ka ena rawa ni kauta mai na kena sogo tu ga na matanitu, sogo tu ga na veitosoyaki, na cakacaka, na ka kece. Ia na vanua dodonu meda na rai tiko kina vakatitobu. Au dau tukuna tale ga Rupeni, vakacava, dau levu vei keda vaka meda kuitaki wale tu ga ena so na veitalanoa sega na betena. E? Meda sa kua mada ga ni da dau vakarogoca na mataqali veitalanoa vaya, da saga mada ga meda vulica mada ga, meda saga mada ga o keda, meda kila vakataki keda na dina kei na ka e talanoa wale tu ga, e lako tu ga, e sega tu na kena, sega tu beka na, cava beka e rawa niu kaya. Sega tu ni vakautona, e? Talanoa e lako wale sara tu ga, baleta ga ni dua ga e rogo, raica ga dua na video, like the video and you want to share it. A koya sara tu ga ya. Sega ni veivuke. Dua beka na ka ni via vakaraitaka? Dina, dina sara ga, e, Una, e lailai na gauna vei au. Keu na talanoa oqo, rawa ni tokitaka ke siga na vanua. Dina taucoko na ka qori, kila vei kemuni na weke keimami na luve i Viti ni sa vuka itikotiko Merika. Qori sa cula sara kemuni na gone yabaki 12. O, na kalougata. Vei keitou se tiko ga na yabaki 18. Vei keimami sasaga kaukauwa sara tiko ga i Viti na matanitu me ra cula taucoko na lewe ni vanua. Sagai tiko ga 80 na pasede, 70 kei na 80 na pasede me ra cula, me rawa ni vuka tale na neitou waqavuka, me ra muria tale yani na sala ni agilosi e Merika, Australia, New Zealand. E levu vei ira na vosa tiko oqo, tabu yani ni vosoti au. Era sega tu ni vakasamataka na sasaga ni matanitu, era levu na ka ra vosataka, ra tukuna ni kua ni lai cula. Ia au na sega ni via lai vosa ena vukudra. Na sasaga e caka tiko oqo, e sagai tiko me ra cula na lewe ni vanua, me rawa na bula, me rawa ni dola tale na matamata, me lesu tale mai na waqa, me ra kauta tale mai na saravanua, ka kauta mai na ilavo, ka ra cakacaka kina o ira era tiko na yasayasa vaka-Ra. Baleta na silini kece ni na kauta mai o ira na vuka mai Viti, ena drodrova kece mai na sala ni vaivo, ciciva kece na veiyasai Viti, tubu na vanua, toso na bula. Ia, e levu era kaya na 666, sa vakarau lesu mai na Turaga. Au na via kaya, kevaka e dua na ka meu kaya, meu na kaya qo. O Jisu ena lesu ga mai ena nona gauna, sega ni nomu gauna. Na Turaga ena lesu ga mai o koya. Make no mistake, COVID or no COVID, ena lesu mai o Jisu. Io, ena lako mai o koya ena nona gauna. Sa tiko na vakatakilakila, io, da lotu vakayalo vakaidina, cula. O Jisu ena lesu ga mai, ia, ena nona gauna o koya. O koya me na matata tiko vei keda na dua na ka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Rupeni Matakibau. Na mai vica tale tiko na neirau veitalanoa, ni bera ni mai cava tiko na vula oqo. Oqo ena veisureti tu ga ni tabana ni bula ena State of California, se na Department of Health, ka ratou mai veitokoni tiko kina oya na Vaccinate All 58, na isoqosoqo na Vaccinate All 58, kei na Center at Sierra Health Foundation. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, keirau kerekere mo ni qai wasea tiko yani na noda veitalanoa oqo, keirau, ke dua na ka keirau na via tataunaka vei keda nikua, oya meda lako yani da lai cula, veivakauqeti tiko, ni sa rawa i California mada ga oqo, sa rawa ni ra cula na yabaki 12, sega ni dua na leqa. Da lako yani da lai cula, kevaka o ni na vinakata tale ga mo ni na kila se i vei na vanua mo ni na lai cula kina, ni qai veitaratara mai, rawa ni o ni inbox mai ki na Radio Bula Duavata, rawa tale ga ni o ni sikova yani na website oqo, myturn.ca.gov. Oya na myturn.ca.gov, ena qai biu tale tu ga yani kei na video oqo, se na COVID-19 hotline, oya na 1-833 422 4255. 1-833 422 4255. Keirau sa na mai cava tiko kei na mataveiwekani oqo, vinaka vakalevu, Rupeni Matakibau. Mai noda vanua, mai Viti, qo ga nomuni itokani, Una Vunidakua, ena Radio Bula Duavata, me yacova na gauna da na qai veirogoci domo tale tiko kina, keirau vakanuinui ni na maroroi tiko na bula. Me yacova na gauna oya, ni tei vakacegu taumada. Bye.